KKSA chepatirpisi Langvoku along Bongchin Arnam kipu. Karbi aron barim anim mate Karbi Honghari se cho-arkli chophejo anim kerim atum akenangsot kethenei pulote Bongchin mate Horbong henlo. Jongsi ajat ase le arkliji mate Arnam arni pen chepameji, Arnam ingthirjir ajakong horang ahirjume akera chehangji lapen longnangji pulote Bongchin Bongkrok abangke akenangsot dovek nangkok anim pinak ajoinesi se arkliji aphrang Horbong Arnam kipu akenangsot dovek nangkok. Lasi pirthe sobinar adangpi along Karbi aron barim mate Karbi Honghari anim aputhak la-an sose kapangchodun thekji, kapaprangdun thekji, kachirim kachibirtidun thekji aphansi Karbi Kurusar Chingrum Amei amahang pathek nangkoklo. Lasi Karbi Kurusar Chingrum Amei chepatirpisi Thangthang achiklo niphai 9 arni lethot seta number 21 Borjan MAC ahavar along Langvoku along Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture, Health and Family Welfare EM Surya Rongphar arideng pen Bongchin mate Horbong akumlin ingpupon. Deraphi KKCA tiripi kongchunbang Welson Tisso, KKCA tiripi ameiphu Dhonsing Teron lapen KKCA prekjam havar aro arim lapen ke-ongdun kurusar atum pen angdi angdon Horbong Arnam kipu mate angdi si Arnam amen taramsi ingsamjin mephun me-et rengdok rengni pen sai kepachun pame abirta humridunlong. Manja pen Dilip Hanse reports, News Fast Karbi Anglong. Sitame kurusar atum aphan kachoningri amei pule pule sitame Karbi Kurusar Chingrum Amei. Lasi non abangke ilitum la, itum asar, Art and Culture, lapen Medical in charge, alangliphan chingkidamsi, alangli kamatha keme pen, aning kangsam pen, itum dak arat aphan, laso Langvoku along ke, ilitum picnic spot lake pirthe dak kachethangdun, lasi ilitum anim archok ladak ilong pen alangli dak atur pen ilitum ilonglo, lasi non alangliphansi chopha thusi alangli nangchetongdunlo, lasi labangso Bongchin kangpuji aphan neli ahin la KKCA meiphu ahin pen choningri-iklo. Hem hem arnam, Hemphu arnam. Pini arni pini pu ason pensi theklonglo. Itum dak Ser Bongchin ke-e kepangni pen pini kangpu bangso amei along itum kachetong Kurusar Chingrum Amei, ameiphu lapen kongchunbang lapen apar tame dak pini Borjan ahavar pensi ke-ongdung akurusar atum chetongdun bon. Sitame kurusar do-an dak kachingrum an atum aphan kadokave ahin pen tame kardom pajir-iklo, kardom. Lalo labangso a-Bongchin ke-e atomo penang ding ason penlo. Ningkan hini aphrang bon alangtum dak ninglong vanglo. Ne Langvoku kedam atovar, langsung neli ako dak along alongri asabo kehang longlo, laso alongri adim Bongchin pada bagian na. Laso lo putangte bapha pu alangli Teron sangho ningje asonsi. So, Langvoku alangsun ke, anung nam kachethang non pirthe, nohok ta kachini atum dolo, pen kekevang atum dak nangkejui atum nangkelang atum dopiklo, lasi kevang pen tovar kok along Bongchin theklonglo pulotangte, kachini aphan bo-ipo, Bongchin kopilo pulotangte, Bongchin ke itum Karbi atum anim, nim barim, labangso along akenangsot isi angthek, ba isi itum anim angthek pu abang chini ponlongpo. Kachini aphan bo-ipo mo. Ipo lo pulote non dak le tok ang-e sitame mo, mane aphan julo pilo lake pulote, mane kethan thek abang kethan unpo. Itum Karbi atum, chot ki chupi chupi atum ha, arni plangtang, chiklo plangtang pen itum nangkekroi anim abang along akenangsot pima pu chinipo pu alamthe dolo, lasi halabangso alongle, along-e nang-elo, neli pen hala Ritesh Enghi si vang. Vanglo mane ke halabangso aningkan ke pu Teron asangho alanglitum ta estimate semar pen ilong nangpalidunde. Ko hala Ritesh Enghi along nangpalidunde pu. Amat ke so budget nepon longledetlo. Amat ke dak along-e kesong pu ta komane atum aning chipathi pu tang bang ha thengprin prin tang ho pu ne pu alamthe ako Teron asangho nangthan thulo. Amatsi aphi ako delo puthot ningkan pen abangsi alangtum estimate semar lo vanlo, amatsi nepponlo la asap vet ahin pen tame labangso kesom kop aphan abangke Art and Culture Department pen dengponlo, lasi alangtum thangsi klemlo, angthek lahenlo, lapen la pai kangkai aphan abang lo kedi hala. Ritesh Enghi department pen, tourism department pen ta asap pilo, lasi asap dak, te abongchin somtan, panitan pen chot ke dak jongsi Ingramsu, dak jongsi adung re pangthirthe pu tangte la ta man peng aveji para alam pen. Nilo serang ita. Labangso apai ke alang neli department de pipo pusi laso, lasi non shopping si klem longlo. Lalo lasi pini an abangke ketang thulo, kangpu thulong apor nanglelo si kadokave aphan tame ningthelo ilitum labangso abongchin pen. Dak aningkan abang karcho padu nangpo, labangso kepangthei, labangso abang ya savet alongle pusitame ilitum. Pipi ma kenangsot neli atum lo mir ang ili Karbi atum pen ha tulihi lahai le atum dak arong pavangtak nangpo alam theta kachingvai dolo. Lasi lahai ta klem pon nang, lasi ako alangli nangputhulo dak isi hini a floor abang isi pu alai ajeng ajeng keselam ni dolang lasi thap thap alam the, neliphan nang pulo lasi pulo budget along thap thu estimate semar abang thu budget along thap thu lipo pulo the neli chak elo. Pusi budget ke pining non mate budget dode lang the election dokok pu ajoine amatsi budget pang pisi pulo. Tame mo election jude ra philo te budget thappo lasi laso hor aphrang aphrang nangpale dun thulo pulo tangte dengpon thulong popo laso dengponlo nipun te nangtum dak keselam ye son ketangte son keselam ponlong popo. Laso alamthe si lam chak si chak nangchipikanglo lasi. Lalo ilitum anim sorkar pen recognition kenangji, ne sorkar atum pen tame ilitum non ke son ke aron alu along do pute, nim pulote dak ke Hindu, Christian, Buddhist ba Muslim atum si chot. Ilitum aphan nang puta recognition avelang lasi census ahut ke ilitum anim kopilo chetokdun dunpo. Pu labangso alam te kaiketa nangle, athe ke ilitum ta chetokdun thai pu Hindu pu chikrong ne. Ta ahut ke ilitum Hindu kali. Pu laso alamthe abang ke ilitum ke pachini nang-o-e lang. Lasi ilitum ke khei kangthim, methang anim do, methang adhorom do, pute halaso adhorom amen yo thekthelang putame angthek abang ke ilitum chepaklang bom nangpo. Karkli phijo abang ke lake hal keklem ekdom laso angthek abang ke bongchin bongkrok si ilitum aso pusi ilitum dari pasti laso abang chepaklang bom nangpo. Laso abang klem chepadukdun chet nangji lang pu alamthe si ilitum kedamtang ningkan hini aphrang pen Karbi Aron Barim Chingrum Amei ta padulo, the laso aphrang ke chorki chephejo atum an ke Aron Barim mane chipulo, mane atum Honghari chipulo, sitame Honghari pu chipulo, Aron Barim chipulo, sitame chorki chephejo aso nelitum ke. Tame itum chingrumre. Borjan ahavar dodun ta dak si havar Dochong cholo ha, Nilip ahavar punon ha, Nijang Karbi Anglong punon, ba nahok tame. Lasi itum kachingrum, laso a platform, mane achatai ya. Bang bang ala anim atum ke, ningkan isi pen lason a conference pupo, bang Christian atum kachingrum-o ta doji. Lokhimon atum ta lason son kachingrum pupo, nangchingrum pupo, nangchetong-o, lason nangdoji. Para son kaprek kaprek atum ta do. Tame itum arla chorki chephejo mang avedet. Lasi ningkan hini aphrang pen itum dolo, lasi dak Diphu along si itum chuning ke dak hala Taralangso malo, laso aphrang ke dak la Nihang Rongmithei along padulo. Lasi ajak pu pi aphan lo chingrum chot avet ke. Kecheng lang pusi kecheng, kechingrum ajakong chepaklang. Koson unity pu he. Halaso kachepaklang aphan si dai lang. Laso aphi pensi ilitum kopisi klempo ma, kosonsi dampo ma pu abang the abang ke ilitum angdeng dambom lang. Halaso kecheng lang ilitum ke, kachingrum dak non kecheng lang. Halabangso dolo. Setame chuning kachingrum ahut abang ilitum Chief Minister vanglo, alangli chechakanglo, atum kurusar atum an aphan ne batai isi akerap nangpipo pulo, suri kep kep akerap nangpipo pu alamthe dolo, lasi non bangso akerap aphan ta lahei kadoi komatsi kurusar ma pu labangso ke nelitum nangchinidunde pangthek thekthe pusi nangtum aphan si kadokave atum aphansi pangrum oi. Komat aphansi kurusar kehok un. Kurusar kehokji aphan pulo tangte kopi akethek akere kenangsot pu laso alamthe abang ke kadokave atum aphan pachinilo, laso ateng pachinilo si bang suri throksi ra 1824 ni aphai an dolo, sorkar aphan sami lo keseng ke ba nangtum alang kurusar ke-ong ma pu. Ingsir rutha pu ako nangvoi pha. Aphi abangke puthot chokchoklo nangtum la ingsir pamesi nangpilo choklo pulo, si 10,000 atangka labangso nangpale-etlo, non a-cheque ha CM ahem si apa, bari a-bag hini bitan pu alam thele. Lalo si Chief Minister dak tarik 17 arni vangji. Dak hala, tahun ni hang philong malo, dak chevangthu apot arni si, itum pulo la bang homosti 26 pusi, la 26 atum aphan abangke symbolic ini bak na. Ahin an abangke, tolong nangtum KKCA peramen kepidun bang ko-an ma, KKCA aphan pidet si nangtum mo chingrum dak cheron atum noi. Pada ason thaksi hala kaprek asong, ai Honghari amei, atum ha komane atum tame submit dolo, halaso ateng pensi cheron nang pu alam thesi tumi kali, tumi dik si nelitum CM ahem chingvai-etlo, lasi laso atengsi dak 17 arni vangpo, lake ne pu Chief Minister abang nangkachechaklo, nangkachechak pu nangkepilo abang dak bang 26 atum aphan ron kangpo, kadokave abangke itum vang cheron chetak thulongpo, laso abang lake kedorji kali, office tame ilitum aphan ta nang recognition, sorkar pen ilitum aphan ta aron barim anim akurusar atum aphan sorkar pen chinilo do, klemthek, klem un atumlo pu labangso angthek aphan kesi laso atum ketang pajir pu la, lalo. Laso aphi pensi itum chingvai thubom si dambom nangpo, kosonsi itum anim pangtang pon nangji ma. Nilip Nihang havar aphan chenglok Nijang kosonsi chingrum pen itum labangso anim aphan ansose pathir thuji aphan keklem nangji ma pu abangke itum si kapathai. Ichengdun lang kot mo pen pulo ha chiklo arni keplang pasi an anim ke nangkroi bom angbomlo. Kebonta itum kachingrum ta ave, kachetong ta ave. Hala havar isi along ba rong isi along ke dodolo, Rongker pute rong isi itum chetong-etpo. Ba chojun choku ahut pulo tangte don rappo, halaso don chehangpo, arong asar ba ha kene Chinthong asar, hang chehangpo, sala man ping si pilo temon tame amut pi pu angkangpi kachingrum kave mati di anan ke. Lasi laso abangsi hala itum aron barim chingrum amei pado abangke hala lo. Bang hak dong nang pulo pilo ni. Alom so vangpo chetong purpo mane aphan hangpo dam tur ko pilo lelo. Pu nang pudun dolo he. Temon ta alamthe abangke kecheng lang pusi dak kecheng pon nangpo. Kecheng pen abangke kopisi klemji kosonsi damji. Pu ke itum ta chethan theklo. Non nangvangbomlo. Apa apa tame ilitum CM sir batai batai ta ningjelo bon dak Langvoku Pongdeng si longle la aron barim ko-an abangke isi research center benlo labang hanglo, lasi tangka nelitum thangsi damsi Kiren Rijiju along nelitum proposal pon 500 crore labangso tangka project si ponlo hadak. Labangso angkang alongle alongsi ahem kimpo mo kurusar kacharlidun si amen kacharli atum para school tame dak chingkupo. Baha pu charli atum sitame halaso angkang along koni isi apar along masa ahem dopo, dak sa school dopo. Pu lason hasi kaprek kaprek kopine esi karsi ahut akesoi keret non ba hala jut. Abe tu, mane, pharo hanglo, ta non, 85 abangke sanction elo, ta lo abangke pali elo. Elo, ta non, itum kuning si kupe, si kuning anima, to abang, kali nangpon, to tangka nang, ahem, to, pasang, ahem, ba, hari apa sih, sama nang, to, no, non non kong pelong tin put bak, sama nangji, jale put bak, put bak, put bak, put nangji, sama tin piu nangji, put tin put anta. Thik bom, lahai pen chengpo, lasi no, hadak, kosonsi, kosonsi, kami, Mati itum kali ke kali, itum tame hako ko pen, itum han kurusar atum si amen than ke isi amen abangke, chibidun ko ke, songi kalilo he, tame non abang binang lo, pima, bidun bom, bidun bom, po, ko hak sangsi, si amen than lo, pute mo, ha, kacharli kejur abangke, si amen lasi isivet po, te jutok po. Yo la, do mati dei lasi jumbompo. Lasi kopima kethek ason do-an, kenangsot ason an ke, ubi kimi atum aphan kethan kepachini kang abang ke kenangsot. Lasi halaso arpu adaito abangke, kurusar atum si do-etlo. Lasi halabangso arpu abang nangtum klem pame nangpo, halaso arpu abang deng pame nangpo, halaso ateng pen klem pame nangpo, nangtum angbong ta kachethan, kachimum dopiklo je kurusar ot pulote kopisi nangji, kosonsi ma nangji, kosonsi do nangji ma, kosonsi cho nangji ma. Halahai ta itum ke akertang kedo mati. Athe halaso akertang na kroikre pute nangli karkli phiju ta nangliphan ta halaso kekroikre ason do pute asi nang ni pite ji ba nangli ase atam patam e choklim lo pusitame nangli mo halaso ahek di ho, laso ase amen pen hala jitu keso ke-un-e atum pusitame ru dam det. Lahai do lasi kadokave kachini nangji ason do-an pusitame nangtum kurusar atumsi pachini nangpo, klempo nangpo. Lasi la-an sosi klem me dam me aphan ahirjume nangpo lasi pini bangso Bongchin kangpu along, pangni kangpu along, nangtum along puthot ning arong parlo, lasi choro parlo, KKC atum aphan lasi, nang thira sing ton kolo, kardom. Ephong ase the Richard A. P. Sinha, itum man pen gitu sa. Itum aphan kanghon, lapen nim aphan kanghon alam pen chenglok, kadokave itum aphan ethanlo, lapen itum ke chini pemelo, kurusar atum ke, lasi alangliphan ta hirjume hangpi nang, lapen dak longle chiri suri pho CEM sir ke pangdak-etlo, laso alam ta sir thanlo, pen itum non Bongchin Arnam, dak itum pu rapet na, pen sir aphan ta choningri-lo, itum dak rat amei pi ta pen doji, lasi dak Bongchin Arnam ke pu. First, bitung do-an aphan ning aklong pen neli nanglitum aphan hem hem arnam Hemphu Arnam ahirjume hang pen kurvang nangpajir-iklo. Nangtum ladak apor ateng pen ladak nelitum nangchopha ateng pen kevang apor. Pini nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ahin pen pini Horbong Arnam dak ingdeng nerkep kechok Horbong Arnam nelitum puponlo. Je nelitum sitame sining pirthe adang Karbi anim. Oi, Karisma. Kechengsi nelitum KKCA abitung, mate KKCA amei ahin pen nelitum nangtum aphan ning aklong pen nangchorolo. Je nangtum ladak Langvoku pini KKCA havar amei mate KKCA tiripi atum pen chelangpet pen Bongchin Arnam kipu along, ingdeng nerkep kechok along, New First abitung atum pen nangchetongdun apot nelitum KKCA ahin pen ning aklong pen kurvangthu nangpajir-iklo. Pini nelitum ingdeng nerkep kechok aningkanvang ke nelitum Thangthang achiklo niphai isi arnisi nelitum Bongchin Arnam kipu. Tebonsitame nelitum ameiphu nangpinkhat nangpinlarlo. Je itum niphai sirkep arni le nonke Bongchin Arnam Bongkrok Arnam tame pupon na. Athema niphai isi arni abangke kadokave tame methang methang arong, methang methang ahavar along Karbi ningkan kimi ketalon do. Lasi itum abangke paphidun chot mate sirkep arni ale talon nang pulo. Lasi nelitum ta tiripi pen chingvai chingsai nelitum chekroidun. Lasi non isi nelitum kacherai abang lahelo. Je nelitum non kevangji lang arni sitame niphai sirkep arnisi nelitum Bongchin Arnam puponbompo. Athema nelitum pini Langvoku along Horbong Arnam pupon sitame nelitum me-o. Akehai itum kachophapon manpeng kethe Art and Culture a department along manpeng kedo Sar Surya Rongphar aphansi nelitum chophaponlo. Alangliphan kachophapon ateng pensi nelitum sining pirthe adang along pini Bongchin ke-e aputhak ta alangli thanponlo, pachethangponlo, lapen alangli ahin pensi nangrapponlo Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi. Je ilitum a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang sitame Karbi anim atum chingthurnon, Karbi anim atum ta paprangnon, Karbi anim atum ta ansose pirthe adang along je itum anim ta paprang nangpo pu nangjaponlo. Laso along nelitum KKCA pen sitame Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amei kebi alokot ke nelitum ta ning arong lo. KKCA nelitum aphrang pensi Horbong Arnam nangpubomlo Diphu rongsopi bus stand lo. Sitame non abangke pini nelitum dak Langvoku along abangke ingdeng nerkep kechoklo. Lasi pini KKCA havar amei do-an hona chehanglo. Nelitum penang non pini pen non ephrang kevang kopisi keklem nangji ma, kedam nangji ma, kopisi kaningje nangji ma, kopisi kemangpon nangji ma abangke nelitum chethanponlo. Je itum Karbi atum ta hilong parbi pro ajo ke ok an chover nangnelo. Vaihui si itum chethanponlo je hemtun mesen mesen, kurusar hemtun, lapen ke Rongker hemtun, lapen Choyun hemtun, Honghari hemtun itum kim nang, sonse nang pusi nelitum chingvaiponlo. Lasi ansose keme kechok, ansose keklar ji aphansi pini Langvoku along ta itum chethan cheparaiponlo, lapen Langvoku along nelitum ameiphu lapen dun meiphu lapen kachenglok dak KKCA Langvoku havar amei atum ameiphu atum pen chingki chingvai, EM atum pen chingki chethan pen, Surya Rongphar akehai pen chingki chethan pensi dak Bongchin eponlo, Bongchin ta ingpuponlo. Lasi pini nelitum ning arongpiklo. Je Karbi atum ta mekprang melo, Honghari pu chipu atum anta mekprang melo. Ahokpet chemathatha, Rongker arni duntha, Choyun arni duntha, ingram su kalima, chordong pa-ak pa-ok adu tahai. Ekdom sangti nangjap phuphu ta do-i, tomon nangthelo tangte asangti aduk pa ajat pen. Arve jangvok te dong perpet dong vokvok, lasi lahai nangnelo pu nelitum KKCA kamatha abang. Nangcherapdunnoi. nangcherapdunlo pulo tangte nelitum klemponpo. Non rong nelitum Rongker hemtun pulo ta kosonsi kim nangji ma, Jun hemtun kosonsi kim nangji, nelitum bidi sore chepachoiponbom. Lasi nelitum nangchiningri abang ke lahelo. Je itum ke KCA akemang tame sining pirthe adang along Karbi anim ta pachethang nangpo, Karbi anim tame pirthe adang riksang nangpo, Karbi anim sitame Sankur asumsi akhei aphan pachini nangpo pusi nelitum ke KCA ahin pen mangpon, lasi neli ningje-o-elo. Je kaningjeji abang ke KCA akemang along sumsi Karbi Honghari, Penghu, Pengjon, Karkli, Barithe, Bari-e, Karkli, Tirim, Teram kachethokver arat, Honghari arat atum abang nangmunthidun pemenon, nangcherapdun pemenon, nangchetodun pamenon pusi nangtum aphan chiningrilo. Lasi lamthe ripon chelo. Chengsi ke neli KKCA senglo pu pen ke abarim nailo, KKCA Dorduli havar amei, KKCA Inglongkiri havar amei, lapen thu KKCA dak Disama havar amei, KKCA Singhason havar amei, KKCA Lumbajong havar amei, KKCA Singkiri havar amei, KKCA Bithung havar amei, KKCA Dikrong havar amei, KKCA Dillai havar amei, lapen KKCA Phonglangso Upper Dillai havar amei, lason thaksi KKCA Singhason havar amei, lason thaksi KKCA Ok Kehai Ketok havar amei, lason thaksi KKCA Dillai havar amei, lasonsi KKCA Matipung havar amei, lasonsi dopiklang hedi pithe amei pen chenglo, kadokave ta nangchetongdun dopiklo, ning arongpiklo. Je Karbi anim ingthur nang pu akengkam abang ke pini nangchejor theklonglo. Itum BJP pahai nang, Congress pahai nang, ASDC pahai nang, pera kaprek kaprek ajutang lammet, pini hai ke ingthur-etlo, plang-etlo, lahai ke kadokave ta theklong prong. Seta Karbi anim pini konatsi kedo ma pulo tangte itum thek-am longlo, je itum paphi-ola. Lasi itum ta pini pen ke paprang nangpo. Itum ta pini pen ke ansose pirthe adang chethang nangpo. Labangsi itum ke KCA akar-ilo, akemanglo, lasi Karbi arat aphan ri hongni pen neli chiningrilo je, nangli inut Honghari tanglote, nanglitum Rongker tanglote, Chojun tanglote, Adam asar tanglote, methang Karbi anim ta paprangji aphan bor-i rappet pen nangcherap chitudun pusi neli thelo. Lasi nelitum pini ke dak nangchetongdun alamthe ke aron barim pangtang nang pu pini pensi nangdunlo. Ana, ano bang chetong ke chinine-det lo. 15 havar chetongpo, arong lo pusi. Ansose jo aron barim amei pangtang nang, ansose kangtangji aphansi nelitum ta bor-idun-ikpo. Pen pithe amei atum ta pangtangdunji aphan jo thekthedet ready det ta, kethekji aphansi nelitum ta pini bor-idunpo, lasi charlidun ron pithe aphan ta chepathek chepari-dunji aphansi bor-ipon-ikpo, kardom. Pithe ningdi, pithe amei. Pithe amei along pensi nelitum nangchetongdunlo. Lapu KKCA anat nangkacherapdun si nangkedunlo nelitum ke. Pini non son kam jam along dote nelitum ke lapu kacherapdun aphan an tununpo, ru thaidunpo. Lasonsi kacherapdunji. Amei pen nelitum ta jo la, nelitum so-arlo atum ta jo, sopinso atum along cherapdun nangji pu lason si nelitum ta thekthedet seta nelitum ta pu cherap chetodunpo. Kosonlo lapen nelitum ta hako ason pini arso arlo atum seta choarkidun thekthe, chopheyodun thekthe seta pini pharmit ason, hanso ason chopheremdun baphu bapha lason charlidun ingning hang, lasi nelitum ta sopinso kurusar atum amei along nelitum ta pu cherap chetodun ning hanglo. Lasi nelitum ta so-arlo atum ta hako pen ta bang sarpi sarpo atum ke bang pine pherem baphu bapha bang amek sodet seta ne pheremdunji pen mane thekde mu keso kethi, keso ahut ta pheremdun baphu bapha mane mo ako mo hala kede kethi ahut seta lun ahut seta tomo lun tomo ta ingning hang neli ta lasi lason along cherap chetodun te neli ta mo thekdunji mene, chinidunji mene pusi neli ta lahai along neli ta kacherapdunji neli ning hang. Lasi nanglitum ta nangrungpon nangjarpon pulote neli ta mo aphrangdun thekji mene, lasonsi neli ning abang mathapon. Lapu kiri havar pensi non nangdunbomlo he. Ladak pensi pu nangcherapdunbomlo, kodak ta neli dodunbomlo. Lapen dak pen nangdunbomlo. Lapen ke Ba charli charli pusita neli ta neli ning hangdun mo thekdunji mene pu asonsi neli ning matha bomlo. Lasi nanglitum ta nangrungpon-ik bom ma, nangthanpon bom ma, sopinso atum seta, pen so-arlo along ta neli sarpi sarpo along ta, neli kachelang, sarpi ruru along ta kachelang no neli ning hangpik. Lapen neli dunlo, festival along ta ningkan hini ne dunlo, neliphan nangkejapon abang. Nonke chivoijuilo. Hala Tichom arong he. Neli te sika alongsi dunbomlo. Festival along ta neli ningkan hini dunlo. Ningkan kethom an ta chokdun un-edetlo. Nangjapon abang avedetlo. Non mai dundetlo. Ta rong arlo abang pu dunbomlo. Tonlo jo neli ta. Khidetlo jo neli ke, than khidetlo. Cholo kadi. Hem, hem, hem. Oi, Puthe. Oi, Pithe. Oi, Sungthe. Oi, Soithe. Oi, Menthe. Oi, Nethe. Hem, hem, hem. Kureva. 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 Lasi horbong pu ilitum asar seta nangpudunlo lapen me-o, lapen itum horbong nangputangdet pen ithi neli dak sar aphan choningri detpo, pen itum ke KCA ta lasi kar-ilo. Lasi ahorbong chin abang ke dak dolo sa. Kalang. Ante hadak si melody. Tangte non abang ke la-an tolo dak rat ameipi sar ta nangdodunpo. Lasi ilitum longso rat ameipi dopo la. Horbong abang ke dak chibi chudat non.